Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Erni Anissa Putri dengan NIM 2011B0058 dari Prodi S1 Keperawatan IKAS Rada Indonesia. Jadi pada video kali ini saya akan melakukan tindakan keperawatan yaitu fisioterapi dada dan batuk efektif. Sebelum saya melakukan tindakan, saya akan memperkenalkan alat-alatnya terlebih dahulu. Yang pertama, ada bengkok, ada handscoon, ada stetoskop, ada tisu, ada sputum cup, ada cairan disinfektan, ada gelas yang berisi air hangat, kemudian ada hand sanitizer, ada handuk, dan ada belah. Perkenalkan, saya perawat Erni dari IKAS Rada Indonesia yang shift pada siang hari ini ya Bu. Sebelumnya pengorbanan 5.000 Rahmat. Iya. Terus saya cek profilnya nih. Ini sih Ibu Rahma, usia 38 tahun, asal dari Kediri ya Bu. Oke Bu, jadi tujuan saya kesini saya akan melakukan tindakan perawatan yaitu fisioterapi dada dan batuk efektif. Jadi tujuan dari tindakan tersebut yaitu yang pertama untuk mengeluarkan sekret dari tubuh Ibu, yang kedua untuk pemerasan batuk, ya untuk membantu pernapasan Ibu agar lebih lega. Dan yang keempat yaitu membersihkan tadi sumatan yang ada di saluran pernapasan Ibu. Gitu. Apakah Ibu bersedia? Baik, sebelum saya melakukan tindakan, apakah ada yang ditanyakan? Jadi kalau itu saya langsung cuci tangan dan menunjukkan Ibu. Ibu, kemudian kita cuci tangan. Lalu memakai handscoon. Ini kita memakai handscoon bersih ya, bukan handscoon steril. Selanjutnya kita cek RR dari pasien. Ini sih Bu, saya cek napasnya dulu ya Bu. Oke, dirasa cukup. Tadi Kita napas. melakukan auskultasi ya. Teknik Ibu, untuk napasnya normal ya. Napasnya yaitu 15 kali per menit. Baik, selanjutnya sebelum saya periksa, silakan Ibu duduk dulu ya. Ini sih lebih ya, sekarang 126. Baik, sudah selesai. Jadi hasil dari pemeriksaan tadi menunjukkan bahwa ada selera rongki di bagian lobus arteria subscler dan inferior. Jadi nanti disebut ada penutupan sekret. Sekarang saya akan melakukan tindakan untuk mengeluarkan sekret. Jadi di tindakan ini Ibu saya posisikan duduk ya. Kemudian Ibu bersandar. Mas dari kapan Bu? Ibu sekarang Ibu bisa bersandar dan agak membungkuk. Ibu dalam posisi seperti ini kisaran waktu 10 sampai 15 menit. Sekarang Bu saya tunggu. Ya Bu, waktunya sudah sekitar 15 menit. Sekarang saya akan melakukan tindakan vibrasi yaitu
Permisi ya Bu ya. Kita mulai ya Bu ya. Ibu, tindakannya sudah selesai, saya ambil handuknya dulu. Bos. Sekarang Ibu posisi duduk lagi. Saya akan melakukan tindakan migrasi di bagian yang ada sekretnya tadi. Nanti prosedurnya Ibu tarik nafas, kemudian dikeluarkan, dan pada saat dikeluarkan saya akan memutarkan bagian tubuh Ibu yang ada sekretnya. Oke, dirasa sudah cukup 3 menit ya. Kemudian kita minta Dulu saya pasien mulai menarik tindakannya. nafas dan nanti kita akan melakukan Sekarang migrasi Ibu bisa tarik pemutaran nafas. saat pasien mengeluarkan nafas. Keluarkan. Oke, 14 silakan tarik nafas Pak. Lagi tarik Buang. nafas, keluarkan. Tarik nafas lagi Pak. Tarik nafas lagi Bu, Buang. keluarkan. Tarik nafas lagi Bu, keluarkan. Buang Pak. Baik Bu, Jadi ini selesai. tujuannya untuk apa ya? Meluruskan. Sekarang Baik, tarik selanjutnya nafas, yaitu Ibu kan saya ya. pandu tindakan untuk batuk efektif ya. Jadi nanti Ibu menggunakan pernafasan diafragma. Sekarang kita mulai batuknya. Mau buang berapa Pak? Ini saya Ya, pasang silakan Pak ya. buang istri Pak ya. Tangan Ibu memegang di bagian bawah dada dan yang satunya di perut. Yaitu kita Nanti Ibu tarik anjurkan nafas, pasien untuk minum tahan, ya. tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, tahan, langsung gabungkan. Jadi saya maju. Ibu bisa tarik nafas, keluarkan, Oke, setelah itu kita bereskan alat yang di sini ya. tahan, Apabila gimana Masukkan. rasanya? Masih sesak apa? sekali lagi ya Bu. Tarik nafas, Sesak ya. Oke, keluarkan, kita ambilkan pasien tarik untuk nafas, duduk kembali. tahan, batukan. Kita ambilkan pasien untuk tidur Ya kembali. enggaknya yang keluar Ya, baru sedikit. dibantu apa? Tidur segini. Sekarang Ibu minum air hangat dulu ya Bu. Lagi Jadi bagian tujuan untuk kegiatan hangat ini agar daging Ibu biasa. sekret atau tidak? Sekarang sekali lagi Tapi kita nanti batuk ya kasih Bu. yang itu pasien sudah tidak sesak lagi ya, itu tanda X-ray itu sudah sedikit Keluarkan, demi sedikit bisa Nafas. keluar sehingga tahan, pasien sudah batukan. tidak masukkan kembali. Sekarang bagaimana apa yang dirasakan? Saya merasa di Ya, ya. Nah, seperti yang disebutkan juga banyak gitu ya. Nah, sekarang Ibu saya periksa dulu. Saya cek lagi. Makasih ya Bu. Ini Baik Bu, dari hasil pemeriksaan tadi suara hatinya sudah tidak terdengar. Kalau gitu saya akan dulu ya. Salam dulu ya Bu. Tindakannya sudah selesai. Saya evaluasi dulu ya dari hasil pemeriksaan tadi. Suara hatinya sudah hilang dan pengeluaran sekretnya sudah banyak gitu ya. Sekarang nafas Ibu juga sudah lega. Jadi kalau gitu saya akan kembali ke ruang perawat. Nanti apabila Ibu ada keluhan lagi, Ibu bisa memanggil perawat yang shift pada jam tersebut. saya Ya, saya permisi ya Bu. Ya. Permisi.